Sé como la roca, firme ante la tormenta. La vida traerá tormentas. Problemas, críticas, pérdidas, decepciones. Pero tú decides si eres una hoja al viento o una roca firme. Marco Aurelio escribió: la roca permanece inmóvil cuando las olas rompen contra ella. Esa roca eres tú. Tu mente puede mantenerse en calma. Tu alma puede permanecer fuerte. No necesitas que la tormenta desaparezca. Solo necesitas dejar de moverte con cada viento. Sé la roca, no por lo que resiste, sino por lo que inspira.